close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Again, you know, Zinminko Sukee YouTube channel ne juice lo are. Chong myo jaw video re tin pi nae bat ngeen jino ko atu be tama apare kya. Di video ma ro jino lo video edit ma ne ya no. Video re lop pi ba de kha cha lo shin jino lo ye ko pai amat tha phit logo le de ko jino lo video re ye athau le ni ma jino lo the ja da ko ngeen jino twai ja ma ba. Ai lo logo le de ko Premiere Pro de ma lwe pu song blo lom le so do ko di de chu ko jino di video ma lo ja ma pa de kya. Ba so ni ne file twa ma pa de file new ne ma legacy title ပေါ့နော် legacy title ဒီမှာတခုခုရေးဖို့အတွက် legacy title ဖွဲ့ရမှာပါတယ် legacy title ဖွဲ့လိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်ဒါဟိုဖြစ်နေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပိတ်ထားလို့ရပါဒီ list လေးကိုပိတ်ထားလို့ရတယ်ပိတ်ရပြီလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာထိုးလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့သုံးမယ်ပထမဆုံးတစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်ထိုးလေးနဲ့ကျွန်တော်လုပ်ပြမှာနော်ထိုးလေးပေါ့နော်ဒီကောင်လေးနဲ့ဆွဲလိုက်မယ် Echoing around these walls fighting to create ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်လေးပဲကျွန်တော်တို့နောက်တစ်ခုယူဖို့အတွက် copy ရမှာပါတယ် keyboard မှာ Control C ဒီလိုရှိရင် Control V စက်တန်းရေးမယ်စက်တန်းရေးလို့ရှိရင်နှစ်ခုပြောရအောင်နှစ်ခုပြောရမှာကြောင့်ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီကောင်ဆက်ထုတ်ပြီးတော့ပြန်လှန်လိုက်မယ် See the horizon and we'll grow in number fueled by them to see the horizon turn us to thousands and on we'll go till my shadow turns to sun rays and attention okay now to go scale no okay oh yeah beyond hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. We'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Till my shadow turns to sun rays and on we'll go. Now you are next in Control V okay. Go to the logo the copy video net to the channel. Select my video. Go target any of the target. Down on target and down on target. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Logo loading. Okay, not cool. Okay, the tool in the way, look down. I put one way in the
လေးပေါ့နော်ဒီပေါ့နော်စလုံးအရောက်ပြောင်းမယ်စနစ်ပေးပြီးတော့အပြာဝင်တဲ့အပြောင်းပေါ့နော်ဟိုကျတဲ့အရောင်လာယူလို့ရတယ်ဆိုတယ်ကျွန်တော်စလုံးဆိုင်ကိုကြတော့ဟိုလိုအပ်လောက်ပေါ့နော် fueled by them to see the horizon turn us to thousands and we'll grow in numbers လိုကိုလုပ်ပြီးသွားပြီလို့ရှိရင်သူကျတဲ့နေရာမှာခါလို့ရအောင်နော်။အဲကြတော့ပုံမှန်ကြတော့ logo တော့တစ်ခုပဲထည့်ရမှာ။လုပ်ပြတာဒီလိုလုပ်လို့ရတယ်ဆိုတဲ့ဘောနဲ့ကျွန်တော်လုပ်ပြတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Okay နောက်တစ်ခုကျွန်တော်ဆက်လုပ်ပြအောင်မယ်။နောက်တစ်ခုကျတော့ဒီ Creat and Pro နဲ့နော်ဒီကောင်လေးနဲ့ဒီခဏတိုင်းပဲ copy ယူမယ် Control C မျိုးရှင် Control V ပေါ့နော် Control V တစ်ခုထပ်နေတယ်တစ်ခုထပ်နေတော့တစ်ခုဆက်ထုတ်မယ်တစ်ခုဆက်ထုတ်လို့ရှိရင်ဒီကောင်လေးကိုကျွန်တော်တို့ပြန်လှန်လိုက်ပါတော့ပြန်လှန်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီလေးဒီရှင်ကျွန်တော်စာရေးဖို့အတွက်till my shadow turns to sun rays and on we'll go. Okay, guys, this is our slow style. Here we are, here we are. Đó cho cái gì nữa bô rồi đó đi dấu cho nên chạy để dấu thôi đấy chạy để đuôi xe đi chạy để dấu này thôi Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, to create a song. I don't wanna miss a beat. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays and on we'll go. Okay, ဒါတော့ကျွန်တော်တို့အလွယ်ကူဆုံးပေါ့နော်အလွယ်ကူဆုံးlogo ထက်နေကိုကျွန်တော်လုပ်ပြတာဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာကျတော့ဒီတက်နည်းနည်းခတ်တယ်နော်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ Photoshop နဲ့လုပ်ထားတဲ့ logo ကို Premiere Pro ကိုဘယ်လိုထည့်မလဲဆိုတော့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာလုပ်ပြမှာဖြစ်ပါတယ်ညကျွန်တော်ဗီဒီယိုလေးတွေကိုကြည့်နေတတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် YouTube channel လေးကို subscribe လုပ်ထားပေးဖို့ငယ်ချင်းတို့တိုင်ရက်ခါပါတယ်ခင်ဗျအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်